Bonjour les amis, bonjour, bonjour. Je l'ai fait en français parce que il y en a pas mal qui m'ont appelé là. Des amis français qui m'ont répondu, qui m'ont demandé qu'est-ce qui se passe exactement à Madagascar. À Madagascar, il se passe que euh, depuis quelque temps, vous avez vu les manifestations. Les manifestations, eh ben aujourd'hui, les militaires ont répondu à l'appel de la population. Le colonel Michael, un très bon ami, on a discuté plusieurs fois. Aujourd'hui, il a expliqué que il a répondu aux appels de la population. Donc, ce n'est pas un coup d'État. Vous avez bien vu, il a enlevé la population de la dictature des Andraduel. Donc, ce n'est pas un coup d'État. Je répète, hein, ce n'est pas un coup d'État. Le colonel Michael a juste défendu la population. Voilà. Il faut que les choses soient claires. Il faut que les choses soient claires parce que l'ONU a parlé un petit peu en disant oui, il faut arrêter, cesser le feu, il faut arrêter de tirer sur la population. Mais ça n'arrêtait pas Andraduel. Ça n'arrêtait pas Andraduel. Heureusement que nous avons le colonel Michael avec les compatriotes et tout ça qui sont venus, ils ont délivré la population malgache parce que on devait pas attendre de la France, de l'Europe ou quoi que ce soit pour nous tirer de là parce que on a attendu. Aujourd'hui le colonel n'a pas fait un coup d'État, il a répondu à l'appel de la population. J'espère que vous avez bien compris. Ce n'est pas un coup d'État. Ce n'est pas du tout un coup d'État. Voilà. Notre mère viendra. Ça, chaque chose à son temps. Chaque chose à son temps. Zeng vlanku, mbola tivita, tulunga tika mbola tivita. Aznaro zeng, mbola mampietsk général la bomba yi, mbola mangamia ordre mareska izy, maramila ndek gendarme, mbola fampitifty jo Ambojatovo, l'hôtel Colbert, misu nandefa message za bet kito. Attention vlanku zeng, attention quoi, à l'aéroport privé abio, manongna vulamena ro, tenga fa ilefa. Je sais pas si Andraduel fa ilefa, soit ils mbola Madagascar o, mais je prends tout ça à zako chi sûr, za chi vulnga mnaro fa assure is fa loso. Fa ranaton le colonel Michael, c'est pas un coup d'état. Atova ngatin lun gas diab zei. Tom vulnga hana coup d'état colonel non. Na easy ni na mali fiaretka tsika yi ni valieny zegny fa ela izy tsika agnano zegny une fois izy fatatrandro izy mbola nipody fo igny atao hoe ni stratégie nazy napetsaka ny tsara. Donc ce n'est pas un coup d'état ataova agnatiny lohanareo jiaby. Zio mila ambesatsika ireo jiaby ilefa ro maro fa ilefa maro mitady lalagna andeha sasany mangataka karakory hébergement amy la famille ndreo tsata mandeha raha jiaby fa ireo tsy mahazo miboaka ao tant que ireo tsy magnampody raha nangalarindreo zegny fo. Le bien de Mamravatomanga tsy mila potiagna volanko aminareo zegny, igny mila legna alafo agnampody vola amle vahoaka. Anareo volagna tsisy vola Madagascar, tegna misy vola Madagascar. Anareo maramila zavanareo directement à l'aéroport, que ce soit Nosibé, que ce soit Ivato. Io mampidiky vola amitsika presque 1,5 million € par mois. Donc adosonareo les sécurités aéroportuaires de Mamravatomanga alevanareo place antsenika maramila zo. Zegny volanko maramila mavita mitondra zo tsenika misy civil io andeha iadiady place zegny fa kazadignanareo le mpianatra koa niady, mpianatra niady maresaka. Donc raha jiaby mila ambela antsenika izy maramila colonel Michael mavita mitondra miaraka amin'ny namana bio andamigny raha antsenika atsika. Tsy mila mitsamboky ny tout de suite atsika. Misy tanàna volanko aminareo exemple la France io tsisy gouvernement. Azonareo zegny tsisy gouvernement mandeha fo izy. En Suisse zegny tsisy président. Azonareo zegny. Donc tokony mandeha il suffit juste que loatsika ambelatsika milamigny tsara. Tsy mila maresaresaka amezagna ty non io mbola tseniko misy civil amiagna izy. Tant que atsika tsy milamigny tsara. Ary maramila mavita mandamigny zo volanko aminareo zegny. Maramila mavita mandamigny zo. Voilà.
zay mazo nouvelle tous les jours, à chaque heure. Zay volanko aéroport tsika mila mandeha, la vie tsika mila continue, miasa olo jiaby, fanjakana mavita magnano raha jiaby, même tsisy gouvernement zay, même tsisy gouvernement, atsika jeritsika fo. Io mentalité tsika mila miova, mentalité tsika mila miova, dikan'izay normalement fa pare raha jiaby, atsika miza mitandregny volagna colonel Mikael volanko zay, io tsisy coup d'état zegny. Za fa nikoragna taminazy fa firy fois zay mikoragna, io tsisy resaka coup d'état. Izy namaly i ONU koa mivolagna amitsika, anareo nahita raha nandalo, anareo tsy nietriky. Izy koa la France anareo nahita raha nandalo, anareo tsy nietriky. Azonareo valietsika robaka, valietsika tsao fo volagna nisy coup d'état ty tsisy fagnampiagna. Non, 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 io tsy coup d'état. Ampodiko aminareo, karaha mazava, tsao volagna fa coup d'état izy ty. Io tsisy idirany coup d'état zegny. Voilà. Igny empaka maramila, mbola zavanareo fa raha ataon'ny général Labomba, mbola tsy voly izy, fa izy koa tatra volanko zegny, général Labomba. Ireo namany jiaby io, ireo namany jiaby, le milice ny Mamirahavantomanga, midika agnatiny, mbola mitifitifitry zay io, vous allez voir, vous allez comprendre. Zay volanko, io tsisy resaka coup d'état. Mais tanantsika io, atsika mbola tsy nahazo volanko, il faut pas vendre la peau de l'ours avant d'avoir tué volanko aminareo zegny. Zay volanko, tsy mila kivy miady zegny, tsy mila kivy. Tant que atsika jiaby tsy sécurisé, mbola mila magnano cordon de sécurité tsika zio, mila matokolo, etsika fa maro olonazy vola ao, mavita mivadiky, que ce soit agnatin'ny maramila, que ce soit agnatin'ny gendarme. Donc, mila mitandrigny atsika jiaby, mila mitandrigny tsara atsika jiaby, mais on va retrouver notre liberté, volanko aminareo zegny. Azotsika liberté tsika, azotsika liberté tsika, impody meratsika Diogo Suarez, bola réglage fa nivolagna, misy moyen ampodianagna izy. Io question de temps maintenant. Le plus gros afaratsika le plus gros, io amizay tsika volanko, commence miresaka tsara tsika, il faut que tout le monde soit gagnant. Kaza dignanareo volanko le pianatra tegna nagnano. Donc, tsy maintsy mahazo place le pianatra koa. Tsy maintsy mahazo pianatra, place le pianatra. Fa kaza sasany commence miady, zay, non, tsisy miady io. Io tseniky misy miady. Io aditsika mbola aniagna général Ravalomanina, le PM tokony. Bon, pour l'instant, izy tsisy raha nataony. Bon, dommage pour Saïd, mbola tseniky nazy karama izy fa losy Saïd, même pas 48 heures izy niasa conseiller ni Andry Rajoely. Zay volanko fa losy Saïd. Désolé pour toi mon frère, c'est comme ça, c'est la vie. Fa io volanko aminareo zegny, tsisy coup d'état. Karaha mazava. Tsao mivolagna coup d'état igny, non, tsisy coup d'état. Colonel Mikael fa hela izy magnano, fa hela zay mikoragna, zay iov zay sambo zay ao fo, mikoragna fo, mandamigny le koragna, fa vitan-draha jiaby, vitany soma tsara, mbola hely tavela, mbola tseniky aminazy io volanko, mbola tseniky am place raha jiaby. En place raha jiaby, izy koa pianatra mipody à l'école, mandeha raha tsika jiaby, avion tsika miboaka raha jiaby, lavany tsika mandeha tsara, atsika magnapetsaka état fédéral volanko zegny, intsy adignany zegny koragnany amin'ny colonel Mikael, zegny volanko ampodiko ato fo, zegny raha tokony ambelanay. Oui, état fédéral, zegny nedivanay, tokony zama toko colonel Mikael. C'est un homme de parole volanko zegny, c'est un homme de parole. Izy fa nivolagna, je suis un homme de parole volaniny, izy un homme de parole. Hitanareo izy io na comment ça, il a donné son corps, il a donné sa vie pour nous défendre. Fa ela zegny, azonareo no zany volagna, maramila, zay miambiky anareo maramila. Or que zay fa mandamigny zao fo. Magnano raha amizay, tsy mora ny magnano raha, tsy mora magnano raha. Bien sûr, sur avis, bien sûr. Qui n'est pas content? Azov tiravravo io, am raha mandalo à Madagascar. Azov tiravravo. Non, merci à vous tous, on s'est tous battus. Anareo mangala le temps, mitandregny, mipartage, on s'est tous battus. Tsisy olo tsy niady io.
tsisy olo tsy niady volaniko zegny azovy ny anty volaniko aminareo zegny loso TGV ambadiky atsika devant, c'est comme ça. Zegny volaniko tamindreo rango fa ela, attention le pouvoir io volaniko tamindreo tsy éternel, maheza magnary raha madio, maheza mandefitry. Tsy nijirenanjy radio ely vandy nampodiny, aty magnasasa olo, aty mamonomono olo, il va payer très cher volaniko zegny. Général Labomba anjy radio ely, vous allez payer très cher, très cher. Azonareo zegny. Donc zegny volaniko tsisy resaka coup d'état. Zio amizay atsika mandamigny karakory état fédéral. Za fa misy programme, mais ambelako colonel Mikael magnano le programme, nazy parce que c'est lui le boss. Il a osé, mais il faut déjà oser pour le faire. Zay mivolagna aminazy fa nagnano coup d'état izy tsy nagnano coup d'état. Izy ni zay volaniko tam réunion première, c'est pas un coup d'état volaniko. Réunion première zany interviewé ni réunion première ya tamini manifestation net ary za mivolagna tamindreo non, c'est pas un coup d'état, c'est que raha nataony colonel igny volaniko, colonel Mikael, raha tsy nataony ONU, communauté internationale, l'Union africaine, tokony nandefa olo ro ni protéger niany azovy ni protéger atsika colonel Mikael. Pour moi c'est comme si c'était le capitaine Traoré. Pour moi ce n'est pas un coup d'état, c'est qu'il est venu sauver la population. Fa maro loatra 22 personnes mortes, mbola volagnin'indreo fa tsy naty les 22 personnes, tsy 22 personnes naty fa même les bébés andevoniandreo resaka bombe lacrymogène tsy haiko madiniky, fa tsy olombelogno raha nataony Andry Rajoely, fa tsy olombelogno, mais Andry Rajoely mavita milefa izay tany lefasany fa izy iagnitrika izy, il doit répondre à ses actes. Mbola tsy vitan'izegny koa ity Mamy Ravatomanga ty, ity général Labomba, iro jiaby tam fitondragna atao depuis ro nitondra ao, il faut qu'il réponde. Azonareo zegny le volamena 75 kilos d'or, le araiky mivadiky vy jiaby igny, raha nangalarindreo jiaby igny, mila tsakaregna un par un, aia tany misy izy apodindreo vola. Io volaniko aminareo, Madagascar misy vola, sokafa l'aéroport volaniko aminareo zay, adosinareo azovy a PMF, azovy ny commento a PMF, i Mamy Ravatomanga adosonareo idirany maramila ao magnano raha madio. Midy koa même gendarme mbola miaraka amitsika, mbola misy gendarme ne miaraka amitsika, mbola misy police miaraka amitsika, la douane mbola mavita magnano asandreo amin'ny aéroport ao, zegny asanareo. Fa tsy Mamy Ravatomanga nivolagna aminareo fa bon privatiseko sécurité aéroport, io amizay alainy vola jiaby 1 500 000 € par mois, s'il vous plaît. Azonareo aéroport ivaty fo. Io amizay imaginez sokafitsika aéroport jiaby fotony atsika ne resaka tourisme atsika mandeha. Azonareo zegny resaka tourisme atsika mandeha. Anao CBO firy karany magnamia vola Mamy Ravatomanga io. Niany ty koa mbola hitanareo fa mbola nandeha tamreo karana aby koa i général Labomba mangala vola agnatin'ny carton. Azonareo zegny izy amizay zio magnirika olo izy mandeha tifitifiry namatsika. Azonareo mbo anareo gendarme, anareo force, à un moment donné voleza eko fa anareo fa tsisy andeha sauver anareo eky zio, déposer les armes. Azonareo zegny io fa tsisy famony faty eky, olo nagnirika anareo aloha famony faty anareo, ireo fa niala. Azonareo zegny io fa tsy Pierre Bleu zegny, io mon frère, io fa tsy Pierre Bleu zegny. Zegny volaniko atsika zio miamby, io tsisy misabosaboty volaniko aminareo zegny. Nakafaka fa lefako voalohany, tsohavy io mila atao centralisation. Non, basy igny volaniko aminareo zegny, basy igny. Atsika jiaby io samy mipetsaka ambony la table volaniko zegny, mivolagna raha mandalo. Nakafa atsipoko direct. Tsy olo araiky ny ady fa olo eran'ny Madagasikara ny ady izy ty. Eran'ny Madagasikara. Donc Madagasikara jiaby mahazo tombotsoa anazy agnato. Azonareo mpianatra, ampiagna le mpianatra. De toute façon normalement le budget l'éducation tokony budget farany matanjaka éducation.
io amizay avy la santé, io amizay avy la défense, azonareo zegny. Karaha zegny tanàna anjoso. Nintsika ndraiky le contraire. Le budget fangalarina atao agnabognabo. De toute façon, tsisy olo mahay ino budget à Madagascar ao. Tsisy olo mivote budget, tsisy olo tsy hain'ny vahoaka, ohatrino vola amintsika ao. Ofiry trosatsika. Tsisy olo mahay zay. Raha jiaby zay mila atao transparence. Mila atao transparence. Zegny matsara état fédéral. Ah, nazotrino Nosibe. Ah, Nosibe, ty koa ny vola naboaka Nosibe ty par mois, mais par semaine, on s'en fout. Ty vola naboaka Diego, ty vola naboaka Tchouliara, ty vola ty mbola tsisy vola bon, alefasanareo agny entreprise ty, ampamiritriky vola amin'olo agny. OK, karaha zegny atao magnano raha. Fa tsy ao Antananarivo, Antananarivo, je suis désolé, cette fois-ci ça ne marchera plus. Tsy maintsy apetraka état fédéral. Le reste, non, ça n'a pas marché, l'état central. Fa n'essayé depuis 1960 jusqu'à Jyoti, izy tsy nandeha. Apetraka tsika état fédéral. Voilà. Zegny fo fa ravoravo hela antegna. Tegna ravoravo, fotony maro olo, zay volako aminareo, za tsy olo kivy. Maro olo nampakivy zany, anao mbatahoata fa za tsy kivy lanko aminareo zegny. Fiadivagna io volanko aminareo tsisy raha moramora an'izao. Mais la victoire tanareo, cette victoire, elle sent bon. Azonareo zegny, elle sent bon. Izy koa ka victoire igny, izy koa tsy maresaka loatra hady io, tsy hitanao siron-draha. Zio izy hitatsika fa, voilà. Nilefa Andry Rajoely, nilefa le sasany, mbola sasany koa mbola ty ilefa. Azonareo, mbola ty ilefa sasany. Mandeha angataka karakory hébergement aty, karakory aty, mitady lalagna reo zio. D'accord. Azov ny lifasan'ny Andry Rajoely. Aia Andry Rajoely nareo? Ha? Nandesiny nagnaraka izy agnatina avion anazy nareo zio? I tsy jireny fe. Aia nareo jiaby misolelaka tato igny? Aia tasianao? Aia ry labanany? Aia nareo jiaby igny? Nindesiny Andry Rajoely nareo zio? Aia nareo maramila? Nisolelaka. Le Benforce nisolelaka. Aia nareo zio? Anareo tavela Madagascar ao. Izy mandeha tsara. Dianazy nataony, zanakanazy fa miambigny izy, va de manjanakanazy fa miambigny izy. Anareo amizay nitipany. Hitanareo igny? Zay fa nivolanko taminareo rango fa ela. Za volanko aminareo za olo tsy kivy. Za tsy sandra makivy za. E Saïd mbola tsenika nazo karama izy fa niafakasa zala. Za zala, zay volanko, anareo volanko magnano raha zala, tsy mila mantoratoraka volanko aminareo zay. Tsy mila mantoratoraka. L'île Gervais député. Non, hitanareo l'île Gervais, za tsy contre l'île Gervais. Pourquoi? Igny asanazy izy comédien. Non, i tsy ataotsika karaha zegny volanko aminareo. Za olo mandefitry boka, za olo mandefitry. Tsy ataotsika karaha zegny. L'île Gervais olontsika igny. Olontsika même izy, igny asanazy mampitokikolo, mais bon, c'est comme ça. Ne t'inquiète pas, Dani, on boira un coup. Voilà, première victoire, mon frère Richard. Hein? Première victoire. Voilà, tiens que vite, avlangué, Milaradja Milami. Je sais que colonel Michael Vlankomnaro ou le sérieux. Itanaro, de toute façon, Itanaro, devant son visage, tu vois, Itanaro, il est sérieux, arvongun. De toute façon, il n'avait pas le choix. De toute façon, notre choix est que Vlank. Non, fait choix. Tu vois? T'as essayé une fois, anoti misulu na mitkano, cette fois-ci tu n'as pas le choix blanc tamna, il faut y aller. Anaro diab maramilo, anaro fati choix exio. Anaro ko chimiar colonel Michael, que ce soit gendarme anaro que ce soit, anaro diab sanctionné. Donc miara anaro am colonel Michael isfananga zava, que ce soit gendarme anaro, que ce soit police anaro, que ce soit azov anaro, miara miarkamnaz. Ok, merci. Après, ça m'a Tapatskilo, merci. Ya, après, ça m'a easy. Ah oui, on est ensemble, mes frères et sœurs et tout ça. Nos défunts là, ils vont pas mourir pour rien. Ça, c'est leur victoire aussi. Ils ont versé le sang pour qu'on réussisse. Karare mandinskatio, ntap marnati, nanapka la chaîne, comme ça on est libre. De toute façon, vlan comme narosé. Timenchi misra karatifu avy. Je suis désolé navi teoko tsy solo lavo tamizay fa tsy possible fotiny olo en face aby io
Reo fa dictature. Reo fa namono marigny. Reo vogno namono ary général la bombe volanko aminareo zegny. Mila iagninareo izy, mila iagninareo. Zay tatranareo miaraka am général la bombe, mbola magnasitrika général la bombe, vous n'avez pas de pitié pour lui. Il faut les arrêter. Za mbola tsy nikivolagna aminareo voniagna. Arrêtez nareo iro. Il faut les arrêter. Azonareo zegny, il faut les arrêter. Non, atsika tsy mila Traoré, atsika fa misy colonel Michael. Atsika misy colonel. Izy amizay mahay zay raha tia ataony. Izy mivolagna bon, amezantsika capitaine, izy ty amezantsika adjudant chef, izy ty amezantsika caporal chef, izy ty amezantsika général. C'est lui maintenant qui a la main dessus. Il a la main dessus, c'est à lui. Voilà, il faut pas zeny volanko tsy izy agnano ke atsika ty andeha hiady. Non, tsy karaha zegny. Tu vois, laisse-le. Zafa nikoragna taminazy rango faela tsy niany zay nikoragna. Ça fait au moins depuis presque 1 an zay fa mikoragna. Presque 1 an zay fa mikoragna. Izy mihitsy en personne nangala numéro naka zay mikoragna depuis. Fa tsara raha nataony. Fa tsara ary za tsara kivy. Des fois izy tsy mety raha volanko non ka za kivy anao fa karaha io volanko. C'est le terrain qui commande. Yo le terrain commande, c'était le bon moment. Zay volanko aminareo tsy mila kivy izy koa nareo fa miady. Kaza kivy fa karaha io izy. Bien sûr. Ravo fotiny fa ela loatra volanko zay. Fa marara antegna mivolagna hazalahy ombiagna andiraduel boka olo maditsy. Azonareo, le problème izy maditsy ary mavandy kakantany. Oui, on va prendre l'exemple, bien sûr. Misy ne exemple tsara Burkina Faso, oui, pourquoi pas. Zeny volanko, pourquoi pas. Tant que raha io tsy milamy, tsy ambelatsika amin'ny civil. Tsy ambelatsika fotiny, les civils, iro malaky mangala kisasy. Maramila malaky magnadigna izy. Azonareo zegny, maramila tsy karaha zegny. Zeny volanko des fois zay samy maramila miadigny tata zay mandeha au foyer, on boit une bière, allez c'est fini. On a oublié ça. Azonareo, tsy ampo maramila. Azonareo, les civils, ro magnano am faux. Izy io possible amezantsika civil izy io andeha gadjeny koa magnano karaha nataona andiraduel atsika. Tsy mety igny. Zegny amizay volanko ambilanareo tseniko maramila mitondra izy lavidavitra. Iro fa mahay magnano zay raha teo ataondreo. Mila milamigny fo. Zegny fo volanitsika. Mila milamigny fo fa tsy mila miadiady. Pour l'instant volanko zay mila sécuriser la zone jiaby. La zone jiaby. Aia misy vola, aia fotiny possible nangala rindreo vola jiaby zio. Vola jiaby nangala rindreo ne. Atsika zio ndegna efa tsosandreo. Donc raha tsosa pourtant tsy nagnamboaragna raha amitsika nandeha nambelandreo en paradis fiscaux. Zegny mila avocat atsika mandeha mizaha karakôry azahoantsika les vola en paradis fiscaux. Zegny contactegna communauté internationale, les banques Panama Papers en Suisse jiaby, à l'île Caïman, partout, mila contacter, aïe vol, geler un vol, mais pour à Madagascar, tout simplement. Il faut saisir leurs biens. Aznaro, zingamze, il est les avocats, comme narosé, mar avocat maera atchikao, mar avocat Madagascar, tenga maera. Zio, anaro mangano asanaro mze. Anaro mangano asanaro, chisi, mamravatmanga, ande comandanaro, afudieti, ano meznga vola, no, yo chis zenye, au moins asanaro mazava. Ravang na chese, ravang seni, anaro mangambocha, en poudre en place, en poudre d'atomadio, liste électorale diabi, Zan Kamila poudre à l'école, ou le diable poudre à l'école, c'est la base d'un développement. L'éducation, comme narosé. L'éducation, quoi, tsar, radjab mande waz. L'éducation, quoi, rach, tisra mande. Zeng tchadalaro, zan kanjo diab, alefanjo ivelen. Zan kanjo diab, alefanjo ivelen. Zeng comme naro, you chikou d'État, You chikou d'État. Colonel Michael, Nanden sauvé, Vawoka Malagas. Zeng vlank tam réunion première. C'est pour ça que je l'ai dit en français dès le début, ce n'est pas un coup d'État. C'est un colonel qui vient de nous sauver de la main d'un dictateur. On a tous une colonel, on était dans la gueule d'un crocodile, prêt à nous dévorer. Nav colonel, na douce na tchikadiab.
ataovagna ty lohanareo zegny. Ce n'est pas un coup d'état. Azonareo zegny, mbola ho avy koa colonel Patrick, tsy adingatsika colonel Patrick, j'ai oublié parce que agnisany nivolagna koa izy nalefany teo vidéo direct nipartageko taminareo, agnisany niady koa colonel Patrick. Il y a aussi le colonel Charles, maromaro olo les prisonniers politiques, mila bokanareo les prisonniers politiques jiaby zegny. Tsy olo nangalatra, olo nangalatra mbola ofo, olo namon'olo mbola ofo izy, tsao fo ndeha mona atsika eo koa mbolanareo. Ya Jean-Luc Diavoljara io tsy maintsy blanchina, de toute façon il n'a rien fait. Azonareo zay fa hitatsika fa izy tsisy raha nataony. Merci aminareo jiaby, fotony anareo jiaby ato nagnamia sosokevitsiny io tsy vitako olo araiky, io tsy vita Fenerso izy araiky, tsy vita Nantelma izy araiky. Misy olo mandefa message atsika jiaby ty zeny amizay volaniko teo nahitako fa atsika gasy niaraka marigny zay volao, atsika koa ne ampiedivindreo e. Fa izy koa atsika sambatsika fo atsika ty tsy miady, atsika nampiedivindreo. Azonareo zay mikeky Antelme za, mikeky Fenerso, mikeky Koto za, mikeky Sentia, fampikoragna io. Azonareo mandeha ho azy le raha, mandeha ho azy raha tsisy miadiady, fa atsika agny ireo mampiady atsika, ireo tegna mampiady atsika. Donc hitatsika igny oui naina koa mila samborigny koa igny, mila samborigny koa ro jiaby mila samborigny. De toute façon bien sûr olo la mairie jiaby namadiky igny, bien sûr ro tsy maintsy miala ro. Il faut que c'est de renouveau vlanko zay vlanko. Maro olo manampahaizagna amy Kuro, maro olo manampahaizagna Diego fo haiko vlanko zegny, amy sasany koa karaha Antananarivo koa maro manampahaizagna. Sambava exactement, anareo Sambava zio libre anareo resaka lavaninareo, io mampitriky vola atsika vlanko aminareo zio. Sambava mampitriky vola amitsika. Azonareo après amizay diaba aéroport mampitriky vola, tany diaba mampitriky vola. Voilà. Bien sûr, les étrangers qui viennent piller, il faut. Non, bravo anao koa Sandy, anao koa nisany volagna bon diable nianty volagninao, tokony olo diabo koa mandeha magnano manifestation tsy pianatra fo. Zany magnaraka zany volanko za tsy, j'ai pas le sens infuse volanko aminareo zay. Tsy possible haiko raha diabo mandalo. Karakoa raha ezako izy, fotony olo diaby mikeky za mandefa tsy tantoko message diaby niany. Azafady aminareo tsy voavaliko le message nareo diaby niany depuis ce matin volanko zay bloqué le tsy anomo alaligny messenger anaka tegna bloqué. Tsy voavaliko le message nareo diaby, misy diaby en retard. Za amizay amy téléphone aty betibetiky io mbola mikeky za koa olo en Suisse agny amy téléphone. Mais bon atsika tsy maintsy mandresy fo atsika. La victoire est à nous, la victoire est à nous. Cette année, comme l'année qui arrive là, c'est une bonne année pour nous. Zemvlan, matuki sanaro, fa, coup d'état, natoni, colonel Michael. Tenga coup d'état, c'est quelqu'un de, normalement, je me trompe rarement, mais quand je me trompe, je le dis. De le marin, j'étais trompé, mais de le marin. J'étais trompé, bon, c'est un enfant, laisse, c'est pas grave ça, tu vois, les îles éparses, ça on parlera plus tard, on parlera des îles éparses après. D'abord, non, chaque chose a son temps blanc, quoi. Les îles éparses, il faut que ici, bateau me surveiller la mer, baznarosé. Atsika zo mbola tseniko misy raha diaby zay. Zegny mila diniagna raha diaby zay. Mila diniagna zay. Tu vois? Izy koa letsika les îles éparses io, atsika tojolo mandafondafo tanindrazana, mandeha amin'olo hafa le fitondragna, maiky eo koa tsika. Zegny blanc, c'est la chance qu'on n'avait pas encore les îles éparses. Izy koa nazo tsika les îles éparses, possible izy io tagnatiny la main des Saoudiens sous des Qataris, atsika tsisy raha nazo tsika. Azonareo zegny nalafondreo les îles éparses. Zavanareo Sakatia. Ben, de toute façon, Nini Dunia a veillé sur nous. Elle a veillé sur nous. Znaro zamandefa fo. Publié ku Nini Dunia. Je sais qu'elle est à côté de nous, vlan comme narosé. Et ku izankila tika yofo. Izankila tika malahelo loatra mamatika iny. Tenga nanaelo. Izio. Donc, la victoire est à nous. On va continuer. Oui, Sandé. Mise en place de l'État fédéral. Zeni, tsy maintsy apetraka zay. Raha zay fa nivolagnin'ny bora réglage koa,
tsy maintsy apetraka état fédéral au moins atsika tsy miady eky io fo mampiady atsika io état central mampiady atsika c'est pas possible état central ça n'avancera pas io comment ça io raha namezan'ny colonisation atsika l'état central en France ny état central état unitaire en France tu vois zavanareo volaniko zegny en Suisse tsisy presque tsisy gouvernement zavanareo à un moment donné la Belgique tsisy gouvernement nandeha tsara la vindro nandeha tsara tu vois presque 2 ans tsisy Belgique atsika koa ne mavita atsika mavita mais il faut juste que on soit notre mentalité doit changer zay volaniko mentalité tsika mila change ireo mpagnano kolokolo aby io mila edivogna ro voalohany amy jirama volaniko zegny jirama mila iagniny tsara karakory mila olo sérieux mi contrôle raha jiaby fotiny io fo mampa misy délestage fotiny misy olo tsy magnefa tegna tsy magnefa ro dépense presque admettons 10 millions agnatin'ny hôtel marmaventy ro magnefa 1 million d'ariary fo exemple avranko zegny raha hitan'ny masoko zegny raha hitan'ny masoko zegny mila iagniny ro jiaby tsy possible anao ke mitondra hôtel marmaventy be ty Ravatomanga tika tsy magnefa non je suis désolé mila magnefa izy azonareo zegny za piasan'ny la douane za piasan'ny tsy magnefa jiro non c'est pas comme ça za tsy agnefa nino nagnino za agnefa anao tsy magnefa zay ty maramila teo zay magnefa motronay arakatiny lakazeriny zay tsy magnefa mais zay koa nangala tragno ivelany normalement zay magnefa tout simplement donc de toute façon l'argent appelle l'argent tanaro izy koa midiko vola zegny azovy omeloko aminareo andeha agnamianareo karama tsara atsika mampidiky milliard ke za io meloko anareo volagna fampanongia karamanaka non jamais de la vie au contraire après amizay tanareo vola alainareo igny azonareo igny mbola impodinareo agnatin'ny caisse de l'état koa zegny anareo tsy maintsy vanga boka anareo le tsy maintsy vidy l'état mangala ela amy coca ty mangala izy amy labiera ty mangala izy ela amy ty azonareo zegny vola alainareo igny ampodinareo amy l'état c'est pour ça l'argent il tourne ça tourne fa ny sasany vola ty ninay ampidiriny agnatin'ny posinay allez zanakanay mandeha en Suisse miantsa 150 000 euros écolage mivanga tragno amizay izy en Suisse agny mivanga château izy en Belgique mivanga raha atsika amizay eto aia mba vola atsika jiaby izy nandeha ndreo boka zavareo zio fa mangalatra mi-préparer à l'aéroport volaniko aminareo zegny attention l'aéroport jiaby fa mangalatra ro mangalatra gasoil ro mon frère le ben gendarme nangalatra gasoil mangalatra gasoil le ben gendarme en personne mivolagna zegny aminaka le ben gendarme azonareo zegny amizay boka ro foka zio tsy hainjeo raha ataonjeo foka anareo zio non za tsy mety atao président za boka tsy mahay magnano politique za volaniko lanceur d'alerte je suis un lanceur d'alerte je suis je me bats contre l'injustice mais en tant que président non ça c'est pas possible ça non c'est pas possible là vous voyez il y a d'autres malgaches il y a beaucoup d'étudiants qui mavita magnano zegny ary gasy mavita magnano zegny voilà tegna maro mavita ao fa tsy namiagna le zegny volaniko aminao on les a pas donné ce qu'il faut on les a pas donné ce qu'il faut mais si on leur donne ce qu'il faut ils sont capables de le faire et ils le feront très très bien voilà amblaro ambanja andeky ambilobe tsy nihetsiky tsamboaritsika po mavavindreo io ro mahita amizay tsamboaritsika non je suis pas une star non arrêtez non je suis juste là je suis content ranandalo franchement za heureux je peux mourir tranquille demain zegny fo volaniko aminareo je peux mourir tranquille je suis heureux j'espère que je vous ai pas déçu nagnano zay volaniko za tsy kivy sasany mitomagny aminaka karakory mba sy tie karakory hitako anareo taraigny aminaka marary ne fonaka fa tsy volaniko aminareo marary fonaka za ty volaniko izy koa navita nagnano raha ty nataoko fa tsy vitako volaniko zay tsy possible zaza raiky andeha agny zio andeha iadro tsy possible avy za ndraiky indraiky boka tsy maintsy Desmandoko oui bien sûr eko raha jiaby zegny za fa nikoragna tamy Desmandoky za fa nikoragna
Bien sûr, NT koa mila magnefa NT Christian. Raha lany mila miala ho. Mila miala amy secretnao raha lany igny. Io volaniko aminareo zegny, atsika mavita magnano appel d'offre resaka secretn'io. Io mampidiky miliara amitsika secretn'io. Za fa mivolagna aminareo. Mampidiky miliara. Atsika misy port aroe à Diego. Il y a port économique, port touristique, à port Jasminari. Azonareo zegny. Atsika koa misy volet. Mais tsy haindreo déjà amboarinareo lalagna mandeha ambanivolo jiaby mitaritry le vary, mitaritry fary, agnamboaragna siramamy, mitaritry vary, mitaritry tous nos agricultures. Azonareo zegny, amboarinareo lalagna jiaby. Tu vois? Atsika ne misy fa tsy diren'olo aby io volaniko aminareo zegny. Azo mijery téléphérique. Avec téléphérique, j'aurais construit Fir Université. Fir Université amboarigny am téléphérique igny. Zavanareo amizay zio, olo jiaby mitomagny Antananarivo fotiny. Oh, zegny aviana embouteillage volaniko aminareo zegny. Zegny aviana embouteillage olo jiaby amizay mitomagny Antananarivo. Feno loatra olo ao fa tsy ahenda raha atao. Tsisy asa koa ty tsisy asa. Or que tokony ambela un peu partout, mahazo asa olo jiaby, tout le monde est gagnant. Non, mbola tsy henoko lera mandeha zio. Fa ely tavela tsika mandeha fo. De toute façon, izy koa fa lera colonel Michael fo mikeka atsika. Voilà, izy koa fa lera. Igny frère d'armes atsika. Zay volaniko isaka teteka ato za mivolagna rô. Vlagnindro, non Joakim, anao mbola vonianay anao, vlagniny maramila bio. Eko rô mitokika aminaka fo, zava rô zio fa mikeke. Anao vieke, mbola tsy henoko volaniko amindreo, mbola tsy henoko. Ya, tsika, non, franchement, justement, tracteur, zavanareo raha ataon'ny Burkina Faso volaniko. Raha koa tsara mila legna taka. Na andiradio ndraiky raha ratsy jiaby na len taka. Zay ne problème. Bien sûr, PFI, CMDM, qu'on m'a dit, azonareo zegny. Ito, olo araiky fo mitana raha jiaby zegny volaniko aminareo, contrôler-nous l'araiky zegny. Contrôler-nous l'araiky. Ny anty mila magnano appel d'offre. Agnamboatra pomavavy. Exemple volaniko zegny. Io misy kolasy. Kolasy no lafo loatra azovy. Tsy niany fa, mamravatomanga tompon'entreprise alo. Izy magna BTP baka. Tu vois? BTP, mila izy fo alegna. Mila izy fa tsisy olo miady eko boka izy fo. Karaha lavany koa boka zegny. Na mamravatomanga fo, tsisy concurrence boka izy. Or que, atsika zio agnamboatra pomavavy. Karakory la Chine. Moramora en Chine va, sa en Europe moramora, sa l'Allemagne moramora, sa azovy moramora. Allo midika, y a pas de problème. Izy koa tsika à Madagascar mavita izy, moramora koa tsika. Atsika fo magnamboatra izy, tout simplement. Le marché, il faut que tout le monde est gagnant. Non, tsika tsy magnonofy, fa izy io, fa nahazo atsika. Io ne tsy sarotry fagnamboaragna zo. Io mentalité tsika fo mila miova volaniko zegny. Zegny volaniko ambilatseniko maramila mitondra zo. Allez, 6 mois, même 1 an, s'il faut même 2 ans, je m'en fous, moi. Fa, itatsika mila milamigny raha jiaby, mila milamigny. Yo, maramila tsy asakagnano raha eky, fotiny, izy koa rô zio magnano raha tsy manjary, directa, ho an'ny population koa rô, fa endreo fa, maramila zio fa maefa, izy koa vahoaka mietriky, même maramila lavo. Azonareo zay, même maramila lavo. Tsisy olo tsy lavo izy koa vahoaka mietriky. Raha zay fa nivolaniko rango fa ela. Angosina bary, locoton raiky 150 000, araiky. Ya, azo koa no 500, marigny. Io ambelatsika io boka taratasy zegny, passeport zegny mila mandeha amitsika ofo izy io. Zegny koragna, zegny volaniko mila mikoragna tsara. Au lieu que anao agnamboatra téléphérique, ameza machine province jiaby magnamboatra passeport. Azonareo? Au lieu que misy karazany firy l'hôpital Antananarivo, amboaratreniko l'hôpital, zavanareo ambily be ao tsisy l'hôpital. Mila mandeha Diego. Tsy ho maty amy lalagna. Donc, izy koa fa hitanareo fa misy population ty, ambila ao.
ambila ao population nombre de population amboara l'hôpital amboara l'école amboara raha tokony mampandeha tanàna io adoso antseniky misy raha tanareo adoso antseniky adoso apetsa par rapport au nombre de personnes misy olo maro ty zavanareo misy olo maro boka la réunion zegny mandeha ambilobe exemple raha volaniko zegny exemple ambaso ambanja vangotsika aéroport avion direct ty fa mampitriky vola amitsika ane zegny fa mampitriky vola amitsika fa raha zegny au lieu que atsika andeha hitsosa avion même ireo nitsosa avion jusqu'à roboka avion tsisy raha nandatsika zao fa tsisy avion boka voilà PM boka iny tsy maintsy za fa nivolagna attention de toute façon ireo tsy réfléchir général de division dikan'zegny izy nivadiky PM andeha icommande général de corps d'armée et général d'armée olo 4 étoiles ndraiky 5 étoiles izy 3 étoiles direct volaniko io fa tsy possible iny tsy possible foeky igny izy amizay zavatsika izy fa tao niaraka tamin'ny tagnatin'ny cabinet du premier ministre izy dikan'zay continuité de l'état zegny amizay hitany Mikael boka raha io tsy possible aty za tsy velogno eto izy koa mbola ireo fo nietsiky izy tout simplement ou province autonome c'est à vous moi za fa nagnano naka zay volaniko mila mandamigny amizay izy io amizay les intellectuels volagny ferer soa mila mivory izy en terme volagna les intellectuels mila mikoragna izy mampandamigny raha jiaby reo volagna atao io volaniko zegny izy koa mbola état central fo io tsy possible za fa mivolagna aminareo zay ambilanareo état central zegny fa raha volaniko aminareo izy koa mbola tsy pody ady ambilanareo état central tandrignesanareo volagna bora réglage izy fa nivolagna na saky nivolagna bora réglage hitanareo zay mivolagna fitika nataony Jocelyne Maximise nivolagny non direct zay nivolaniko tsy ameko tsigny izy fa zay koa mietsigno en même temps fotiny tsy hitanay marigny boka tu vois eko izy navozy tafara tao fa niany izy nivolagna raha marigny raha zay ndraiky fa eko tamin'ny tu vois tamin'ny 2018 izy tseky tandatsika mera nivadindreo izy tsy nagnino izy nangigny fo izy jusqu'à jour nagnano indépendant izy nahazo izy tant mieux fa zay volaniko bora réglage tsy maintsy continuer ny bora réglage raha ataondreo fa izy koa mijanogno eo bora réglage amareza la izy misy dossier foteny raha nivolagniny niany igny io fa tsy tiandreo donc bora réglage volaniko aminao zay toiza aboa meranao zay mivolagna tao ataova tous les moyens de toute façon bora réglage fa hitanao fa mera igny tsisy raha nataony reo mamoroporogno dossier zay volaniko aminao possible anao mare izy koa reo mbola hipody eo aforognandreo dossier koa anao mare possible alefandreo en prison donc alefasa bora réglage de toute façon tu ne peux plus reculer tsy mipody afara eky tsy mipody afara mandeha raha jiaby Rome n'a pas été construit en un jour volaniko aminareo zegny ampodiko aminareo zavanareo raha nataony Éthiopie koa nagnano la guerre miaraka Érythrée pendant des années Éthiopie nahita la famine en 95 Éthiopie nagnano état fédéral aujourd'hui Éthiopie firy avion Ethiopian Airlines même atsika ty fo mitengina avion Ethiopian Airlines azonareo donc raha manjary zegny angalagna tahaka iry Canada état fédéral Australie état fédéral Allemagne nagnino Allemagne mandrosondrosony la France parce que Allemagne état fédéral à Madagascar amizay abezany Madagascar tsy possible atao état central Madagascar maventy loatra Madagascar bebeny la France ne donc tsy possible izy koa mbola état central fo mibognosa volaniko zegny mibognosa izy koa mbola état central état fédéral mampandroso Madagascar io tsy avy niady zegny américain miady rô Canada miady rô tsy miady donc ambilanareo zavanareo ntseny 5 ans zavanareo état fédéral androso fa tsy androso io amizay
province jiaby magnano concurrence azanareo. Izy koa fa raha koa fa idirany concurrence hitanareo fa miezaka olo jiaby papa zay mafimafy aloha, zay mampidipidiky aty. Olo jiaby magnano karaha zay. Azonareo zay, nampidiky hagny nagnamboatra train à Diego hagny mitady koa Toliara, loatsika nagnamboatra métro koa, olo jiaby magnano karaha zay. Au contraire aby, gouverneur ni Toliara possible mandeha mikeky gouverneur Diego, bon, ampianao edy za, karakory magnamboatra raha ty. Anao fa nahita olo agny, ampianao edy za, zay mila agnamboatra koa port aty. Ainsi de suite. Azonareo zay, io tsy fiadivagna zay. Io napetsakandreo agnatin'ny jerintsika fa mila miady. Io tsy miady, io tsisy adipoky zay état fédéral io. Ataova anareo soi-disant intellectuel, anareo avocat, nandeha l'école. Mbo kazampiadivagna eky vahoaka malagasy. Voilà. C'est pour ça qu'on fait les trajets. C'est pour ça, Ethiopian Airlines, vlanko aminareo zay, fa zay. De toute façon, il n'y a plus. Même Maurice, madinki, bon, l'état fédéral, faut Maurice. Pourtant, c'est une petite île. Hein? Donc, ici, zafan volagna aminareo zay, izy koa mbola vadiky nareo état central io, atsika mbola iady. Zafan volagna aminareo zay, atsika mbola ipody iady. Ambilanareo izy, ary fa misy Eliana Bezaza, fa misy raha diaby zegny ampelantagnana Eliana Bezaza. La constitution resaka état fédéral zay. Fa pare raha io. Mety vakiagna, mety votegna, mety raha atao raha diaby. Fa nazavainy bora réglage. Karakory fomba ataontsika le député côtier vlagniny. Tu vois? Nielana amizay tagny vlagniny. Député côtier misolelaka. Oui, nadignako. Hitanareo la famille mpianatra naty igny. Azonareo zay? I Jack Safaranzigny iavoloa igny tsy Anjirajoely nandefa vola amy la famille. I Jack angala point nagnamia 10 millions la famille io ampandehanindreo agny iavoloa. Anareo la famille vlagnanareo le olo nahazo vola igny, hoanindreo masiro vola igny. Ireo mipodiana tany misy ro agny. Ireo mipodiana tany misy ro fa piège Jack igny. Piège Jack igny. Andengala 19 izy. Andengala 19. Zegny vaovao napitikany la famille ni olabigny taminay. Azonareo zay, tiangala 19 Jack igny. Izy mivolagna fa izy nagnamia vola. Fa tsy président ni volagna avy anareo fa i Jax ni volagna aloha nareo mandeha iavoloa président de koragna aminareo fa tsy président nagnamia vola. Jax nagnamia vola. Zay volagna mbola milalagna reo zay, mbola milalagna ampodianinareo zigny. Ampodianinareo. Eh oui, même la Chine, io volagna aminareo l'état fédéral. Za fa mivolagna aminareo, il y a pas d'autre solution à Madagascar. Il y a pas d'autre solution. Zay volagna la famille igny, la famille zantsika naty mpianatra boka Sambava igny, volagniko aminareo zay, volagna amy la famille nazy, mipody reo tany misy reo, parce que Jax mila angala 19, ny volagniny fa président andeha koragna, ampadio président, fa hitatsika ndraiky fomban'ny Jax i misolelaka de début jusqu'à la fin igny boka. Mbola tsy voly fo. Iry Mokhtara koa karaha zegny koa. Tiako hitako sorandrozy io. Asa ia rozy io. Asa ia. Bon, zegny izy, atsika, bien sûr, tsisy olo tsy tia état fédéral ne. Eh oui, eh oui. Non, non, l'état autoritaire, on ne veut pas. Bah oui, la Chine, oui, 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 oui. La Chine, oui. On veut pas de ça, non. Nous, on veut un état fédéral où toute la population, le peuple malgache profite de ce qu'il y a. Tu vois? Il profite de ce qu'il y a. Miss mara metato Madagascar. Ar Madagascar, vlan comme narozé. Mbola mar. Mais usine mbola tsisa mtsika. Mbola tsenty misy usine tsika. Azo mi profite usine tsika. Tu vois? Zegny amzay vlanko. Question de la banque. Tu vois? La banque. Azo nampanonga taux d'intérêt de la banque. Mamra vatmangani. Kara io, anaro tianga bianga magasin, tianga nra, tsy mavita mitsosa. Tsy mavita mitsosa. Exemple aty, anao itsosa. En France, ça veut dire anao misy asa. Azonao zay.
so anao koa andeha amorogno asa anao mahazo mitsosa mais mila misy raha anao exemple anao misy tany za misy tany ty valeran'ny taninao ty anao mahazo vola mitsosa taux ambany tu vois amitsika taux firy presque 50%. Tu vois fotiny volagny mamiraha vatomanga mpanongay comme ça za tsisy concurrence andeha hitsosa andeha hagnano lavany admettons andeha ambony lavany izy mila vola izy eny fa izy koa vokitra ny lavany vita ampidiko vola aminazy qu'est-ce qu'il fait andeha hitsosa izy tsy mahazo fotiny trop donc tavela eo izy raha jiaby zay volako aminareo mila sokafigny raha jiaby izy koa olo jiaby mavita mitsosa volako aminareo zay non seulement la banque a gagné la population a gagné tu vois raha jiaby mandeha ho aziny tsisy raha tsy mandeha le problème agny olo igny fo mahazavanareo les richesses ao Antananarivo zavanareo V8 mandeha raha jiaby mandeha ta karaha anao mahita ro karaha tsy possible volagninao à Madagascar misy raha karaha ty mais eto à La Réunion anao mizafa tsisy raha karaha ty eto à La Réunion agny ro volagnico aminao zegny les gros bolides raha jiaby misy amindreo agny donc ça veut dire que à Madagascar miss vola mais il y a beaucoup de corruption c'est le problème il y a beaucoup de corruption miss les pitons d'appanjakana tsy magnefa impôt les mpagnano politique tsy magnefa impôt c'est un problème tika PDG igny mipody en prison igny voilà zegny vovoatsika mbola mitohy général Labomba mila samborigny izy fo mbola magnirika gendarme bio mampitifitry maramila zegny amizay zegny anareo marigny fa mbola misy mitifitry agny voilà zegny fo fa mitandrema fo anareo aligny ty anareo la guerre n'est toujours pas tant qu'on nous dit allez on a gagné là tu vois faut pas vendre la peau d'ours avant d'avoir tué blanc voilà allez bon courage à tous. Fanivlanko teo raha vatomanga mon frère anao fa tara aya fanivlanko teo raha vatomanga zegny attention koa banque centrale mila zahagna tsara fa mbola misy tiangalatra vola ilefa amin'ny vola io asa ndeha soloandreo io volan'ny Madagascar normalement mamiraha vatomanga fa tsy à Madagascar izy normalement na après son interview izy karaha nandeha zay fa à voir à vérifier raha jiaby zay bon ok bon samedi anareo izy koa misy communiqué malakilaky izy koa Andry Rajoelina nagnapetraka démission c'est bon. Non, c'est pas une guerre civile. Hein. Non. Itanaro maramila nandamigny volagny zegny atiavako maramila. Tanaro colonel Michael nivolagna mipody à la caserne olo jiaby mipody à la caserne pour éviter le tir. Non, tsy tokony misy guerre civile eky. Non, izy koa fampelantagnany maramila izy io. Non, tsy tokony misy guerre civile. Après peut-être que non, io tsisy io tsara coup d'état volagny taminareo ragno voalohany. Tsy coup d'état io, juste colonel Michael ni tandregny vahoaka izy navy nagnampy vahoaka karaha ONU volaniko aminareo zay nivolagna ONU fa tsy nandefa maramila rô tsy nandefa maramila nagnano protection ny population zay nivolaniko depuis au début zany nivolagna tam français ONU n'a rien fait à part communiquer karaha pape nivolagna fo fa mais ça aide pas au moins aujourd'hui colonel Michael a fait taire les armes hein tsisy nangigny olo jiaby tsisy vahoaka civil zegny nandeha voatifitry quoi voilà au moins il était sur le terrain c'est trop facile atsika mivolagna agny ambadika aty mivolagna bon au moins izy sur le terrain hitany raha nandalo najanogny raha jiaby io amizay izy mivolagna bon maintenant mipodiana amy la caserne olo jiaby io amizay tsika mikoragnana izy zay mivolaniko ça continue mais c'est pas un coup d'état non artiste za tsy miady amin'ny artiste ireo mitady vola
Et artiste c'est artiste. C'est là que je fais la part des choses. Aznaro zay za teo volagna ro faut tidio koa ro miboaka hely niano awany ni volagna fa bon za tsy nitandregny loatra. Après za tsy de si c'est pas intéressant pour moi, si c'est pour dire que zay ino nagnano fa tsy non non non, moi ça m'intéresse pas. Za mila action, za mila raha mandeha mampandamigny Madagascar karaha ataony bora réglage nagnazava tsara izy igny fa pare aminakahy igny voilà. Zegny izy. J'espère que Meratsika, Jean-Luc Javoljara, un peu dans place nazi, et on va voir. Voilà. Ok, bonne soirée, Naroué. Merci, merci, merci.